Puila o chini Kaitorno belai hambai ma rwo tini mo jora kaham manmani bagwi. Tai belai hambai o jora o joto phaimanjaknai chini okra rokno, chini association ni president tei executive secretary, tai joto deacons, tai joto mothai kwrwng kwrwng mothai phaimanjaknai rokno Subrai Jisu nwng bai khlai hambai ma rwo. Phaidi o jora o chwng tini obo kaisa symbol of peace, khakchangmani manwi wngwi phaidi o Silver Jubilee ni wngwi chwng o pharokno phiyoknai. Aboni swkango surima bai khe phiyoknai, aboni bagwi ang koinai chini executive secretary, chini sir bo surima bai khe obono release khainai. O phung kwchang jorao nwng chwngno vision release khlainani bagwi jora rwkha. 25 years ni chini Jubilee ni celebration khlaina thang tini. Chwng tabuk as a symbol of peace chwng phiyoknai. Apha chwng bobo hai khe phiyokjagwi nini khakchangma chwng manwi tongnani bagwi nwng chwngno phan rwdi. Apha chwng phiyokjakha je Satan chwngno bondage khlai tongmani, a jagani chwngno phiyok khamani bagwi hambai. As a symbol of peace chwng tabuk yakarnai, nwng chwng bwskango tongdi, chwng bai tongdi. Tei mol brum brum Apha Kaitor nwng bai khe chwng tongmani bagwi nwng phan rwdi. Jotoni yapharo surima Jisuni mungwi sano. Amen. Belai hambai, tabuk Pha, Sajla, Phola Kwtharni mungwi o pharokno phiyogwi rwna. Chwng jotono yaphang khlap lainai. Phaidi khe chwng pharok phiyokma nugwi mankha. Belai kheno hambai chini sir songno. Phaidi chwng kaisa khaksa bwkhago thanglainai chini balloon saroknani bagwi. Hingke balloon to tini norokni bwskang ma sasinai nakarma sano, sara Agartala rutuk bo chwng gas balloon kari maliya. Hingke kebo kari maya, chini takhuk monto to kosto khaikano. Hingke hai phano kari malaiya ni bagwi chwng o simple je abo, abono no sarok lai sinai. Hingke ang koinai chini oro saroknai chwng deacons rok je tongnai rok. Phaidi chwng yango bebak no ang je deacon rok no koinai yango chwng balloon saroknani bagwi. Chini tei pastor rok, chini tei yasok chini Takhuk Mongol, ST Corporation Chairman, bo tongnai. Chwng obono no phaidi tabuk chwng sarok lainai. Hingke abono saroknani swkang haino hai teisa surinani bagwi chini Sodor North Baptist Association ni President Deacon Daoboni no ang koinai. Aphuru Apha Kaitor o phung kwchang jorao nwng haino hai chwngno nini stone unveil tei pharok phiyokma, aboni ulo chwngno balloon yakarmani jora rikha. Subrai, chwng joto nini dagima hai khe chwng khakchang kwtwi, chwng o balloon no tabuk yakar langnai, nwng chwngno hamari rwdi, tei chini bwskangni je chongjak tongmani jai jai khe chwng nini muchung twi khai naithok khai o terno chwng palai manani bagwi chwng chubadi. Nwng jotono hamari rwdi. Jisuni mungwi sano. Amen. Jephru chwng yakar aphuru yaphuk khlap lainani.